Ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, maisya kana ũtongoi ũla wĩ vo wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩũemetwe nĩ wĩa kwĩvo kũtũmĩa malĩ ya mwene nthĩ ũndũ vataĩlĩte, o ũndũ ũmwe na kwonzya imwe sya sekta wĩweta kana mo mayĩkilya maineenea mathikonĩ ma Michael Kimeu, ĩthe wa kansala kana kũya Kibwezi Western kauntinĩ ya Makueni. Nĩmakũlya mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome kwamba kũthĩnĩkĩa makoani ma ũsakũani ala me mesanĩ yake nĩ kana kwaĩlya na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa 2027. Robert Mũtukũ na maũvoo asu. Aineena mathikonĩ ma ĩthe wa kansala kana kũya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua kaunti ya Makueni, mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwathingĩlĩla kana no nginya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yĩkĩĩthye mĩtuo mĩseo ĩvindanĩ ya ũsakũani wa mwaka wa 2027 ũthengeeie. IEBC must completely sever all ties with Smartmatic, a globally discredited company. Any continued engagement signals a compromised election. Chief Justice Martha Koome must expedite all pending general election cases before the High Court, especially those touching on unlawful procurement of electoral materials. Their outcome will directly shape 2027 preparedness. IEBC must involve all stakeholders in the election preparedness roadmap. O kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwathingĩlĩla kana no nginya ngalĩko ya ũlei ĩendee na kũneena nĩkwĩthĩwa ĩneenaa yĩla maũndũ maendee naĩ, na yu silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩendee na kwananga maũndũ vyũ vaa nthĩ ya Kenya. When the United Alternative Government, government in waiting, raises its voice in criticism, let no one mistake our purpose. We speak because Kenyans are suffering. We speak because public institutions built over generations are being hollowed out, and we speak because the public purse, which belongs to the teacher in Makueni, the fisherman in Kisumu, and the farmer in Eldoret, is being treated as private property. We speak because governance, the most basic duty of those in power, has given way to spectacle. We will not stay silent in the face of these failures by the current regime. Nake ngavana wa Masaku Mwandu Wavinya Ndeti, ũla ĩivikĩte mathikonĩ aa, aineena nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka, aiweta kana ena ũtonyi wa kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ tũendete. Kũũ nĩ kwaũ? Kũũ nĩ kwaũ? Kalonzo aweke mawe asiweke? Kalonzo Musyoka, eka ĩvĩndũ kau nambe ũkwona. Nĩkwĩa ĩ, tũtakũkũthĩĩa hapo. Ũyenda, no ũtenda. Kĩvĩla kĩu no eka ata? Twĩyũmĩĩsya, nĩtũũngama na mwana witũ. Atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei ala meandamanĩte na Kalonzo na ngavana Wavinya nĩ vamwe na mũtongoi wa kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa na ũla wa Democratic Party JB Muturi, ala maendeea kũkosoa silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto. Ni huyu mwenzetu ameona haya mambo yanaendelea kuwa magumu sana. Sio kwamba alikasirishwa eti Riggy G alisema ati yeye anakonda, hapana. Ni namba zake za kura zinakonda. Hapo ndio kuna shida. Tunaambiwa hata kwa Biblia, usiibe. So when ukisikia mtu amekuwa ranked, ati utafiti umefanyika duniani kote, umesema ni marais wale wafisadi, ni kusema marais wale wezi zaidi duniani. Na mkisikia, "Your president has been ranked number two, the most corrupt," na yule alikuwa number one alifukuzwa kule Syria, kwa hivyo sasa wetu ndiye amekuwa number one. Hiyo inaitwa corruption, ni wizi. And that's what we are being told not to do. When some of the directors of Nairobi Hospital came to see me, I told them, "You know, these are not things to keep quiet about." I told them, "I will go public so that kila mtu ajue ni nini kinaendelea." Tulipozungumza juu ya mambo ya Nairobi Hospital, hatukuwa tunabahatisha. Tunaelewa. Sasa interest ni procurement. Because they have made, I think, over 12 billion shillings. Watu wanataka hizo pesa.